Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, "Moghâ-moghâ panjhennengngan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam," èngghi kèya, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katoro ontong malah dhâng-kadhâng bâ-palang. Yang kita harapkan sehat malah dhâng-kadhâng sakè'. Yang paling menyakitkan dalam hidup, orang yang kita cinta lari begitu saja. Sedangkan orang yang kita benci terkadang datang membawa cinta dan harapan. Berbolak-balik kehidupan. Alako terro ontong, jhân bhâjheng lako, jhân rajâ otang. Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Hidup tidak hanya bisa mengandalkan cerdas. Ta' tanto orèng cerdas soghi, ta' tanto. Dhâng-kadhâng sè dheng-ghendheng sè soghi. Sè cerdas ngènjhâm ka sè ghendheng. Takaran rejekkè pagghun dâri Allah. Salah satu di antaranya untuk mendapatkan keselamatan dan doa, menjawab salam. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bidzikri, di samping kiri saya ada Kiai Ahmad Faruk, Kiai Muhammad, Ahmad. Mon ghulâ Abdul Malik, bânnè Ahmad Malik. Salameddhâ nyama ghulâ ghânèka. Di samping kanan saya ada laki-laki yang memakai jas putih, lengkap dengan kalung melati. Ini bukan calon gubernur Jawa Timur, tapi adalah presiden rumah tangga yang baru saja selesai di akdun nikah barusan. Moghâ-moghâ dhâddhi jhudhu bâris dhunnya kantos akhèrat. Kepala desa, sayup-sayup dan tenang penampakannya. Kumisnya yang luar biasa, sangat mengesankan. Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Suatu ketika Rasulullah ditanya oleh sahabat, "Man miskin ya Rasulullah?" Pasèra orèng lakè' sè palèng mèskèn ka'ènto, Ghustè? Lalu Nabi menjawab, "Miskinun, miskinun, miskin." Tello kalè jawabna Kanjeng Nabi, "Mèskèn, mèskèn, mèskèn ongghu orèng lakè'." Kalau lafaz Arab diulang tiga kali, itu menunjukkan litaukid, pengokohan kata. Lil mubalaghah, sangat mèskèn orèng lakè'. Sapa orèng lakè' sè mèskèn? Rajulun laisa lahu imra'atun, iyâ rèya orèng lakè' sè ta' andi' binè, mereka laki-laki yang paling miskin dalam hidupnya. Neng-neng anteng ngabâs ghulâ mèyan jhâ' ngalengan. Karena ini kebutuhan hidup, Bapak. La sè sampèyan malaikat, ya ghulâ ta' abhânta. Allah menciptakan segalanya di dunia selalu berpasang-pasangan. Jika ada samping kanan, ya pasti ada samping kiri. Jika ada atas, ya mesti ada bawah. Jika ada selatan, ada utara. Jika ada pejantan, ya ada betina. Jika ada laki-laki, pasti ada perempuan. Napa maksudnya gini? Iyâ, mon pas bâdâ orèng lakè' terro ka rèng binè', senneng, cokop omor, pas ngoca' Saudara Vicky, "Kaulâ ma' cè' sennengnga kalèra, Pa'. Ibu, Paman, tolong lamarkan Paman Lila sebagai pasangan hidup kami." Pas ngoca' dâ' iyâ, ghellu' ana' lakè', dhek-dhek bughi, "Alhamdulillah, Cong. Bârâs berarti mon, Cong." Dhâddhi mon bâdâ rèng lakè' senneng ka rèng binè' rè bârâs. Bârâs berarti jenengan. Pas sè binè' ngoca', "Terima, Ayah, kami juga suka lu sama Vicky." Kecup keningnya, "Alhamdulillah, Na', padâ bârâs ya bân bâ'na." Sè ta' patè bârâs rèya, mon bâdâ orèng lakè' normal, sampè' saghâmè' lanjut ka 30, sampè' è attasna omor Kanjeng Nabi, pas ta' endâ' akabin, patut dipertanyakan. What is something wrong? Ada yang salah dalam hidup. Ghu-tèngghu mon bâdâ rèng ta' endâ' akabin. Mè' kèng senneng nèntar ka kandhângnga sapè apa bân malem, jâi. Dalam kitab jelas kok. Atal bahaim. Ada orang yang suka menggauli binatang itu ada. Lakè' otabâ binè', sama-sama ada. Lah, jiyâ ta' normal berarti. Azwaja rè sejenis, Cong. Iyâ, manossa, manossa dâ'. Manossa jâ' dem-nyendemi sapè. Atau suka sesama jenis, nggak boleh. Di masa Nabi Lut terjadi kaum liwat, homo. Lakè' senneng padâ lakè'en, Pak. Aji Gili. Komunitas homo. Ada loh di Indonesia. Ghulâ èonjhâng ka Malaysia, ghulâ pernah èonjhâng ka Jeddah, ka Korea, terakhir di Thailand. La è Thailand rèya, komunitas waria luar biasa. Jadi difasilitasi oleh pemerintah di sana. Lakè' kèng ngèdhândhân binè'. Din-raddin nèka, Pak. Jarang-jarang sè orèng kennal jâ' lakè' nèka. Karena kolè' nèka èsuntik. Dâdâ nèka suntik silikon. Dhâddhi rajâ kèya persis rèng binè'. Dan dia punya live show of Tiffany. Dhâddhi anyanyi, ajoget, menari. Sampai di situ ada lomba waria tercantik. Ghuru mangkèn sè dhâddhi iklan sampo. Sè raddhin lakè', ghuru. Bânnè binè', ghuru. Lakè'. Arè ma' ghi' buru dâteng kopi rè. Ah, kok molaè ghellâ' nga'-lènga' anjât aroka. Taghâri bâgi ka kamantan, bâgi ka dâ' enna' kok kabbhi rè. Konsentrasi, mèyan. Mèyan ta' osa ngabâs kopi ghulâ, ta' osa. Ngabâs ghulâ kadhâng. Lakè' padâ lakè' ta' ollè. Sampai kemudian terjadi gempa dahsyat, malobâr ommat Nabi Lut nèka, èazab bân Pangèran. Ada juga komunitas lesbi, binè' senneng padâ binè'. Mon can ghulâ nyarè lakon, ya, coba pèkkèr, coba. Lakè' padâ lakè', coba pèkkèr. Enga' napa kira-kira? Kan salèng pèkol berarti. Nyarè gridhu mon can ghulâ nèka. Binè' padâ binè', coba pèkkèr. Sot-kalosotan. Lakè' binè' itu bagaikan sekrup dan baut, azwaja, litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Loh, aponapa ajunan ma' bhânta ka'dinto, Kè? Di Indonesia ada komunitas waria. Sampai ada dua kejadian di Indonesia, akabin lakè' padâ lakè'. Nah, kan? Waria di Jawa Tengah. Binè' cè' binè', orèng sè hadir asalaman kabbhi, kèng binè'. Sè cè' binè', nyelakè' ternyata waria. Maka dengan sendirinya fasah pembatalan perkawinan saat itu. Karna tadâ' orèng lakè' akabin padâ lakè'. Urusan seksual mungkin terjadi, puas. Tapè wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Urusan keturunan mereka tidak akan pernah mendapatkan. Padahal salah satu fungsi perkawinan al-walad, karena dia ingin mendapatkan keturunan. Lakè' padâ lakè', ndak mungkin pernah ada keturunan. Binè' padâ binè', tak mungkin ada keturunan. Sehingga kiamat sebelum waktunya. Matè, matè, ghemmet padâ sakalè. Lah, karna orèng Indonesia nèka akabin lakè' binè'. Alhamdulillah, Indonesia nèka tercatat tingkat kependudukan itu merupakan tingkat ketiga, manusia termerdih ketiga. Di bawah Soviet dan Cina. Jadi, makè la lo' nga' rèya. Tingkat kemerdihannya luar biasa. Iyâ, neng na' du'-nondu'. Marè lapsono la polè, bengkono. Mangkana bâdâ Covid. Orèng matè bânnya', orèng tèmor bâri', ratosan juta ghâruwa sè matè ghâruwa. Tapi ada pengaruh enggak? Enggak ada efek besarnya ke Indonesia. Karena neng Indonesia manossana bânnya'. Cè' bânnya'an korupsina bân budhu'na Indonesia. Tèngghu makè bâdâ Covid, ada. Kalau di negara lain, Singapura, ghemmet pas paddhâng, pas jân karè sakonè' orèng di Amerika gitu. Indonesia dimma makè bâdâ Covid, makè bânnya' orèng matè. Pagghun rammè. Tèghâr ta' ètemmo jâ. Sè nyama Ahmad pè bârâmpa juta rèng dinna' rèya. Mangkana, Jong, bâ'en niatkan perkawinan itu ikut satu ajaran agama, ikut sunnah Rasulullah. "Man nakaha lillah wa ankaha lillah faqad istahaqqa wilayatallah." Kalau menikah karena Allah, lalu Anda kawin karena Allah, maka Anda berhak mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sampèyan wajib hadir. Mon è ajang perkawinan. Karena ini pesta yang dibenarkan oleh ajaran agama, ini pesta sesuai dengan sunnah Rasulullah. Wajib hadir, mèyan, mon è ajang. Mon sampèyan jhâ' ta' hadir, ngoca'a. Paènga' rè madhâ berkat tadi. Mesti kabâlâ, mesti. "Maaf ya, kok tak bisa hadir. Karena kok bâdâ acara lain." Malè dhuli yoper ka rèng laèn. Bânnè pas ngoca' iyâ ta' hadir, dusa. Kabâlâ, jhi. Sabhâligghâ sampèyan mon ta' èajhâk, ta' èonjhâng, jhâ' mak-nyelek mak hadir ka dânna'. Arè bânnè pangajiân umum, rè. "Idza du'iya ahadukum ila walimatin falyatiha." Kalau ada Anda diundang untuk hadir ke perkawinan, falyatiha. Falyati, hadirlah. Al aslu fil amri al wujub. Dasar dari perintah itu adalah kewajiban. Ya, karena bâ'na èpakabin satèya, Anda punya tanggung jawab, Na'. Lè-rarè la bâgi ka bâ'na. Bânnè pon rèng towana ta' mampu makanè. Wallahi sampè' satèya mampu, Na'. Arapa ma' èbâgi ka bâ'na? Karena mertuanya yakin kalau saudara Vicky adalah laki-laki yang bertanggung jawab. Jangan kecewakan orang tua. Nangès rèng towa èbâgi ka bâ'na satèya. Jhâ' ri'-bâri'na polong bân rèng towana ngakana bhâreng, abhâlânjhâ bhâreng, satèya èbâgi ka bâ'na. Mangkana mon lèra èbâgi din-raddhin, pertahankan, Cong, kecantikannya. Opènè, pakanè sè man-nyaman. Sehingga kalau 1 tahun, 2 tahun lèra semakin cantik, aura kecantikan nampak, senyumnya semakin manis. 2 taon, bâh, bâ'na maèn ka mattowana, semua tetangga melihat. Ya Allah, jhân raddhin lèra. Dhâk-dhâk bughi ka Vicky, kaso' onjhâng. Open berarti onjhâng. Mellèaghi bakso bân mattowana. Mon jhân raddhin. Tapè hènga' ollè 8 bulân, lèra pas ghewar ajhâlân. Nyètèng kanan, nyètèng kiri. Ta' dâpa' ka bengkona pas alèrpo'. Takerjhât mattowana, "Ya Allah, Vicky, Vicky, hayya bina kemari, Vicky. Ma' èpakèrè kalahèr tang ana' bân bâ'na, Cong." Pola idu' korodu'. Mangkana bân ngonjhâng engko', Cong. Engko' dâri Madhurâ. Engko' malem rè apidato dua lokasi, neng Tampojung dengan Sultan Madura, Ciher. Lanjut ka Lomaèr malem. Paya sampè' sè ta' tèdung. Demi bâ'en dhiyâ. Adu'aaghina bâ'en. Bâ'en dhâddhi rèng lakè' sè tanggung jawab. Maksodda, Jong, tanggung jawab rèng lakè' rèya kodhu tao, kan. Abes, ya, pemain lama. Arè pemain lama, arè. Mon bâ'en kan pemain baru. Gogok ghi' kalambhi sèpa'. Mon pemain lama, ya Allah. Rèng-mèrèng songko'en kabbhi, la. Artèna apa? La rajâ notanga bân nè'matta odi' rè. Jang. Tanggung jawab rèng lakè', "An yut'amaha idza ta'ima, wa an yaksuha idza iktasa." Kewajiban memberikan nafkah makan tanggung jawab laki-laki. Aksesoris perhiasan, baju, pakaian, emas, anting, dan kalung, tanggung jawab. Jaminan kesehatan, tanggung jawab. Karna èyonjhâng kabbhi rè. Tanggung-tanggung, Jong, onjhângan rè. Adu'aaghina bâ'en, bâ'en dhâr kenjângnga alako. Mon sè binè' terro bakso, na', jhâ' adu'a bâ'na. Ka', ko' ma' terro bakso, Ka'? Antos, Lè'. Ya Allah. Bakso, ya Allah. Dibilâ sè ghâgghârâ bakso. Mellè, wah, ka lon-alon bânnya'. Mon lebbârrâ beddhâ, jhâ' adu'a. Ajunan aghâbây dhunnya, ya Allah, kobâsa. Ponapa polè lebbâr abdhina ka'dinto beddhâ, Ghustè? Ya Allah. Bâh, ya bâs beddhâ. Pateppa'aghi, ya Allah. Ollè tello arè congo', "Ya Allah, jhân lèbâr, ya Allah." Berarti para' kalowar bân bèbè' sinjai jiyâ kabbhi, kan. Kerja, ya. Kerja. Kerjaan apa, Kè Malik? Ya, jhâ' tanya ka engko', engko' bânnè Menteri Tenaga Kerja. Tapi manusia adalah makhluk yang cerdas. Empèyan dipilih oleh Allah untuk menjadi khalifatullah fil ardi. Sè pakon ngator alam, manusia. Kenapa? Karena kecerdasannya. Empèyan lahir, wallahi, ta' nyambi pèssè. Empèyan lahir tidak membawa kain sehelai pun, abhângkang empèyan lahir. Nangis empèyan teppa'an lahir. Bhender, Pak, ghi? Bâdâ sè lahir langsung asongko'an neng dinna'. Bâh, enga' sè Spiderman dâ' iyâ, ro. Karè matana war-lowaran, pas pong-topong. Pastikan aro bânnè songko'. Sèmpak embu' enten ro kalowar berarti. Abhângkang kabbhi. Lalu kalau saya tanya singkat nèka, empèyan ma' pona kalambhiyân mangkèn? Empèyan ma' pona calana'an mangkèn? Padahal Anda telanjang saat lahir. Kalau saya tanya, "Kapan kau beli baju? Tanggal berapa kau pakai hari itu?" Empèyan loppa, pon. Jawabannya cuma satu, "Ya Allah, Kiai, terlalu banyak baju di almari kami, Kiai. Terlalu banyak celana yang kami beli. Bahkan kami punya sepeda, kami punya rumah, kami punya mobil." Dari mana? Wong sampèyan lahir tidak dapat apa-apa. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Andai saja kau hitung nikmat yang kau berikan oleh Allah, kamu tidak mampu menghitungnya. Dari mana? Anda diberi kecerdasan. Mau minta berapa miliar dari otak yang kamu punya. Di sini uangmu, di sini kekayaanmu. Kan jhâ' dheng-ghendheng dhâddhi orèng. Malè ta' coko-coko orèng laèn malolo, ya. Tè kèrè jongko' ngènom, jong. Dâ' remma rè ma' nongngep kabbhi nga' rèya. Tè kèrè. Malè ngènom, ya. Bân ngènom, ya. Èberri'na resep jhâmo. Ghân dimma ghi' buru la. Bâ, ènte' kadâ' ma' jhâmo. Habibie dari Parepare, mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia. Selama hidupnya dia mampu mendesain pesawat, 364 pesawat. Pak Habibie dikontrak oleh perusahaan Jerman dengan Belanda. Cerdas Pak Habibie. Soghi mon cerdas. Syahrini baru-baru ini tawar-menawar tentang pesawat jet pribadi. Soghi, ro. Bânnya' sè andi' pesawat Indonesia nèka, pon. Surya Paloh, ketua Partai Nasdem ghuru andi', Prabowo andi' pesawat pribadi. Syahrini mencoba dia. Nabâr, sè neng 17, Guru. Oh, berapa? 800 miliar. Sèttong pesawat. La jhâ' sakènga bâ'en, Cong, pas mampu ghâbây pesawat tello'an bhâi. Embiyan. Karè ko'-roko'an, ya. Lajângan sè ghâbây bhender. Jârèya sè ghâbây masalah dhâng-kadhâng, Pak. Nyangghing ka bung-bubung tetangga, Pak. Coba lah yang cerdas. Indonesia itu cerdas-cerdas. Empiyan onèng siapa yang membuat rudal balistik di Iran? Itu orang Indonesia. TKW dari Jawa Tengah. Perempuan lagi, cantik dia. Dhâddhi TKW mengadu nasib di Timur Tengah. Kelihatan bahwa dia cerdas, èpasakola bân majikannya. Ternyata dia luar biasa kesarjanaannya di bidang itu. Pembuatan kayak gitu. Kayak rudal, bahan-bahan nga' ghâruwa, napa? Cerdas. Baru-baru Saudi Arabia dihebohkan dengan itu. Aberri' bârâmpa pickup pèssè, Pak. Orang Indonesia itu perempuan, suruh pulang ke Indonesia, dia nggak mau. Saya harus tetap di Iran memperjuangkan ini. Kenapa? Saya pulang di Indonesia belum tentu saya bisa berjihad seperti ini di sini. Balistik sè èpakarodhu' bân Iran pajeddhulan rata dengan tanah Israel, ghuru rèng Indonesia aghâbây. Mangkana sampèyan sè das-cerdas sayangnga ta' endâ' molè ka Indonesia, buru kalowar kabbhi. Karena di Indonesia banyak orang cerdas nggak dihargai. Masa Ilyas Pikal menang tinju sè dhâddhi satpam? Kan berarti nggak bisa menghargai orang yang berprestasi dalam hidup. Ghulâ onjhângan kanto bârâmpa. Molod ghulâ onjhâng ka Mekkah. Dua kali saya diundang di Jeddah. Ghulâ pidato di Mekkah, di Riyadh, termasuk juga di, 800 juta ghulâ lèna. Enam tempat ngajhi. Penghargaan luar biasa. È dinna' rè bârâmpa bâ' marè. Kan pas lo'-lo' dhâddhi kèyaè neng Indonesia nèng. Ènte ghâdhâ, Jong. Bânnè jiyâ, Jong. Intina, Jong. Di sini Anda punya uang. Mon terro cerdas, dâ' remma ghi' masojud, jhâ' bong-sombong. Karena apa yang ada dalam kepalamu itu adalah anugerah dari Allah. Kecerdasanmu pemberian dari Allah. Ma' sombong. Jiyâ sè dhâng-kadhâng pas sompet otak bân Pangèran. Ka bârâ' ka tèmor anganga. Alako apa kok iyâ? Ma' bisa. Jhâ' cekcek wa' ngakan. Sè bâdâ neng teras-teras, palèng alam ghân ampèr ta' sampè' ka dâpor. Polempor, yâ. Tanya'aghi ka Pak Tenggi. Pernah Pak Tenggi membahas tentang kesejahteraan cekcek? Pernahkah cekcek ollè du'uman PKH? Pernahkah cekcek ollè BPJS? Nggak ada. Dâmma cekcek rowa mon sakè' puskesmas. Jhâ' polempor, yâ. Kobâsa. Empèyan ma' rèng-mèrèng songko'na. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Cekcek punya keyakinan. Burung punya keyakinan, semua makhluk dia menyatakan, "Aku yang mencipta Allah. Engko' sè maodi' Allah, maka aku yakin aku akan diberi kehidupan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Karena tawakalnya luar biasa, polem cekcek. Empèyan, masa kala ka cekcek? Cekcek neng teras odi', Situbanda lèbâr. Tèmorra Situbanda rè Banyuwangi. Nyebrang ka Bali, enggak usah paspor, Pak, enggak usah visa. Itu negerimu. Gemah ripah loh jinawi. Ma' paposang odi' di negara yang subur. Bânnè persoalan naghârâna sè sempit, tapè otekka sè sompet bân Allah. Mangkana bherri' lèsan, sokkorè. Komposisinya ada bibir, ada lidah, ada gigi. Pabânnya' maca shalawat maksodda, zikir. Kèyaè sè kabânta bhender. Arapa ma' abahas jiyâ? Bibirmu adalah ketampananmu. Bayangkan sampèyan mon lahir pas tadâ' bibir, coba pikir. Walau kecil bentuknya, penentu ketampanan. Lahir, tadâ' bibir. Jân rajâ, mon ta' enga' omplong, jhâ' sampèyan jhâ' ngoca' ghulâ. Mangkana mon èparajâ bân Pangèran jhâ' ghumma afitna malolo. Aghibah, membicarakan kejelekan orang lain. Lakona bân arè, Anda bangkrut paghi' di akhirat. Makè amal sampèyan, pon, hajji pon, omroh pon. Bân arè sampèyan zikir, sedekah, tapi Anda selalu mencaci orang lain, bangkrut paghi'. Hilang amalnya. Kenapa? Tak cukup untuk membayar kesedihan orang yang kau cacain ghellâ' gini-gini itu. Jangan jaga mulut. Kaulâ ta' abhânta mon ta' pidato. Kan ta' ollè ponapa mon ta' pidato. Mulutmu ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. Jhilâ, sokkorè. Empèyan onèng ka bakso kan karena jhilâ. Empèyan onèng ka kopi kan karena jhilâ. Satu pun sampè' mangkèn tadâ' dokter sè bisa aghâbây jhilâ, gitu tadâ'. Hilang rasa, hilang bi'en. Coba empèyan mon ta' parcajâ, mellè bakso jhâ' sabâ' ka jhilâ. Coba. Mèna sabâ' è dâina. Ada rasa enggak? Kècapen bun-embunna jiyâ pas dhâggi'. Berri' saos. Berri' bhâbâng pèng-kopèng ghi'-bughi' jiyâ. Pentol sabâ' neng jiyâ. È mon tengnga, berri' cabbhi wah bânnya'. Kowaèn pas dâri attas. Abentuk bakso enten kira-kira? Enggak ada. Ya, è dinna' nikmat rè. Patè'èn lampu kabbhi la. Padam Situbondo, kasih dia. Ya, ènom ka apa, Lè'? Ènom, jhâ' bânnya' caca. Ghân nyeddhing ka jhilâ, lidah punya kecerdasan. Ya Allah, kopi rè, Lè'. Ya' polè, hu, korang ajhâr. Oli bâgi ka engko' rè na'-kana'. Ètemmo makè lemma. Ya', kakan. Duh, jemudin rè. Ya' polè, hu, kacang rè. Ya', hu, korang ajhâr. Tè nembi' nyamporraghi na'-kana'. Mangkana mon berri' lèsan, Allahumma sholli, neggu' ana', ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Wa afiyatil. Misal ngembhân ana' dâ' iyâ. Empèyan entar ka toko. Kor pabânnya' maca shalawat, namen jhâ' empèyan, namen bhelta satamenan, sallallahu ala Muhammad. Namen polè, sallallahu ala Muhammad. Tanpa terasa, 1000 bhelta, 1000 shalawat. Tatanazzalu alaihimul malaika. Tanpa kau sadari, malaèkat toron ka bâbâ, "Ya Allah, orèng rè fisika alako, jiwana nyambhung nyantol ka Rasulullah." Dinah makè sè laèn la matè capo' merreng, sampèyan akan tegak lurus. Kenapa? Ada banyak malaikat yang menjaga tanpa sepengetahuan. Bukan persoalan pupuk, tapi persoalan sambungan atè dâ' ka Rasulullah. Jhâng. Shalawat, Jhâng. Apolong bân binè, bân. Shalawat Nariyah baca. 4444. Buru ngoso' sè binè' dhâggi'. Mabit, Ka'. Maca shalawat Nariyah kok, Lè'. Berapa? 4444. Ollè berapa maca, Ka'? 30 ghi', Lè'. Can sè binè' lanjut. Ko' tèdungnga kadhâng. Mon la apolong, Jhâng. Mon la nga' rowa-rowa. Arè bâdâ du'ana, yâ. Noro' bâtè engko'. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibisy syaitan wa jannibnasy syaitan ma razaqtana. Jârèya baca. Apal? Mon ta' apal, cokop bismillahirrahmanirrahim. Kita tahu bismillahirrahmanirrahim, cokop maca bis dâ' bhâi la. Bis, terus-terus sè binè'. Insyaallah mon dhâddhi ana' lakè' bisa dhâddhi sopir bis, jurusan Panji Kapongan terros ka tèmor. Kèra sè ngèdhâ'ân neng Garahan dhâggi'. Bân. Kèng arè bâdâ sè ghâmpang, teori medis kedokteran berdasarkan survei. Ternyata orèng sè das-cerdas rèya ollèna pa'-embu'en padâ akarep. Padâ anapso, padâ terro, padâ akarep, cerdas ana'na. Tiga indikasi, cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Ollèna padâ terro. Dhâddhi sè dheng-gendheng ro ta' patè terro. Kèng rus-durus pagghun. Akhirnya lemmot pèkkèrra. Sè laènna ghellâ', ta' ghellâ'. Sè laèn marè aghellâ', aghellâ' babi'-dibi'ân. Sinyal ro ghâ'-pegghâ'ân. Cong, malè sehat, bân. Resep kaangghuy sèmona bâ'en satèya. Bâ'en nyarè pènang. Bânnya' dinna' pènang. Herbal, ya. Ghuring, Pak. Ta' osa mènnya'. Langsung sangar dâ' iyâ. Ngabbhul biyasana pènang jiyâ. Pènang rè kan paè'. Pas paka'. Itu biasanya memperlambat ejakulasi. Ta' dhuli kalowar, jhâ', oh, kira, jhâ'. Karena paè' tako' ta' nyaman, bân campor ghulâ mèra. Ghulâ mèra kodhu rè sangar kèya, tètè kèya. Ghâbây, bânnè ghâbây kopi, ghâbây kan-kakanan, bubuk jiyâ, kaèl dâ' bhender. Buktikan bedanya. Sara'an bân Iran bân ghi', Jong. Ta' ètemmo serangna rè, Pak. Enga' motor tank rowa, Pak. Ta' tè-matè sakalè, jhâ' mon coba. Seppo-seppo ngèdingngaghi. Masih yang guyang kok rè dâggi', coba. Terakhir, hari terakhir, ya. Sajhâm kok pidato, ya. Dhâr lanjhâng omor ngghi. Kabbhi nèka dhâr lanjhâng omor. Moghâ-moghâ è dhunnya ghulâ bân biyân nèka, atina fid dunya hasanah, keluarga baik, ekonomi baik, tidak hanya di dunia, wa fil akhirati hasanah, di akhirat kelak juga baik, wa qina adzabannar, diselamatkan dari siksa api neraka. Amin ya rabbal alamin. Dâ' la, Cong, moghâ-moghâ dhuli andi' ana' bân sukses, ghâmpang rejhekkè, istiqomah ibadah, slamet dhunnya kantos akhèrat. Saka'ènto bisaos dhâri bhâdhân kaulâ, ghulâ langsung ista'dzin, mohon izin. Karna ghulâ maghrib nèka neng Mayang, Jember, bâk jhâu. Ghulâ molaè ghi' bhuru nèka neng kanto, dimma ghi' bhuru, Cong? Panji, ya. Ghulâ pidato è Panji nèka, Bu. Ta' ngakan, ya. Neng kanto ta' ngakan, Bu. Èsoghu nyaman dhâddhi kèyaè. Bilâ sè saktè mon ngakan malolo. Dhâddhi ghulâ mangkèn ada gejala kencing manis, can. Dhâddhi ghulâ ta' ollè ngakan nasè' potè, karena itu mengandung karbohidrat tinggi. Dhâddhi ghulâ soro ngakan kenthang, coma. Pagi sèttong kenthang, sore kenthang sèttong. Orèng atanya, "Ma' bisa kowat mèyan pidato bân arè, Kè?" Iyâ, rè ngakan kenthang malolo, Ji. Yang siang ngasè' jhâghung du pèrèng, apa dâ' macem-macem. Pojhât mon ngakan kenthang malolo, Ji, padâ sakalè. Sampèyan terros sehat kabbhi. Ghulâ senneng apa sampèyan. Lèsèna aghellâ', matana maddhem. Dhâddhi sampèyan sudah hidup di dua alam tanpa terasa. Moghâ-moghâ rajâ manfaat. Pon, nga' nèka bhâi, pon. Korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallah wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.